Autonomous Council CEM Arideng Pen 100-bedded girls hostel Kangpu. Karbi Anglong ki joy kelangatim sominda radang kapacit hangji aphan EM retasing hi nilip ahawar kahum ridam. Silonijan number community hall along case number aru kissing. Karbi Anglong live Karbi prime time abirta along pen ilisami mirinhan sipi pini abirtang ton pen arjupanikta. Pini chitini phai thongke barni dipholong kedo DAV Higher Secondary School along Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya 100-bedded girls hostel Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Arideng pen Kangpu. Sominda radang along soarlo tumapantami Kangthur Ponji pu akinang pen Karbi Anglong arlo tami Prek jama dimalong Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Girls Hostel Ingpu Ponsi soarlo tumaphan lokichalia hin warsai kemi pipon bomlo. Lason thak si dipholong ta lokichalia phanpu kewang soarlo tum kidoke thakadim joyke joywan donangji pu matha ponsi pini chitini phai thongke bani dipholong kedo DAV Higher Secondary School along Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya 100-bedded girls hostel Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Arideng pen Ingpu Ponlo. Bangso 100-bedded girls hostel along kiching siap honga bang phoke batum amen chithapon pen dothak ponlongpo. Kicho kijon pen kiching lok kinang jia son an aki joy pen ipa jirpon pupsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ningji. Flex along. For giving a very well for advice and speech in today's ceremony. KVB, Thanks to KG, the BV. VIPs who have participated. Type 4 Girl Hostel 100-bedded Pinidang Ingpu Ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council SSA Department Bensi, RMSA Department Bensi, La Deng Konsi 100-bedded. Mane bang Faruisi Arlo Sotum Girl Hostel Kachang Liji Dak na dak la so hostel do pen mane ke dak college dun po mane ke university dun po mane ke dak DAV school long dun po mane ke government college dun po la so our sai Karbi Anglong Autonomous Council pen si pipon lo pinning bangke registration pinning bangke 50 morning pen bangke ako 100 do po la si ake joy pen si la dak hostel ke do our sai ke pipon lo Karbi Anglong Autonomous Council pen Honorable CM Karbi Anglong Autonomous Council Chief Dr. Tuliram Ronghang inauguration korise 100-bedded girls hostel KGBV Kasturba Gandhi etu hostelot Karbi Anglong kiman ase already inaugurate hoy gol eta hostelote daithorot asile enaka West Karbi Anglong asile eta Devi is the last girl hostel eta aji 100-bedded or jagat eta aji admission mane dia hoise only for 50 student eta overall to thike ase amar building to diki paise eta boundary wall olop ase etu boundary wall hoy jab ila bangke ahopet penang adin pensi khulinangi polo wifi tame kisung ke boy joine ba covid pina problem ke do joine si apor ben khuli long le delo la si pini ani ansi la so hostel bangke khuli long lo la bengke la so khuli loge ili tum jaise met pet rong pet ke bango sumar tum lasi Halloween pen ki puparlam gelio kisumana tumke ke ongdung tumke je 15 kilometer 16 kilometers lason rasi ahem dak do de la pen ke son rasi a relative long sido apmate ka pinu long mane ka punu long mane ka pisar long mane ka log long mane ka ni long lason sido dun lo seta non laso hostel ka khuli pe na joine non manke ladak penanga ki joy Usumartum Borhe Longpo Bangso Omai Long MLA Bidya Singh Ingling MLA Dor Singh Ronghang EM Richard Tokbi EM Prabha Chandra Taro MAC Johnny Timong Pen ke chenglok penangan ke thekidingatum chetong dun News Report Karbi Anglong Live
Lakhain ko rapho nilip MAC constituency ke parlo Chokyola Hawar Phonglang Solang Roy Pangti Kro Arong Along Kijui Kilang Mimi Adim Prapjin Pen Karbiang Autonomous Council Hin Pen Saikiding Ponji Aphan Pura Adimak Long Along An Karbiang Autonomous Council EM Retacing Hipen Japonsi Karbiang Long Tourism Department Deputy Director La Pen Karbi Film Society Atum Nilipalong Kahum Ridam Karbiang Long District ta isi Inglong Lok Thepai Thereng Thengpi Thengprang La Pen Lang Roy Lang Jeng Kilang Mi Adim Dopik Lang Bangso Dimak Long Along Kidam Tanga Poro Hut Pen Karbiang Long Autonomous Council Kichari Atum Pen Kilang Kalana Kavidet Pen a Jok La Pen Kapachi Thangasai Kiding Pon Pidet Pen a Jok Kai Kia Matsitami Pa Phidun Hubasonsi Nang Dokoklo Bonta tourism asai kamalong Karbiang Long Autonomous Council EM Retacing hi chipari ding pondet pen apia bangki rong so rong bot pen kidang lok inglong arlok along kido lang sun pen kidang lok lang roy lang jeng thepai thereng do ansitami kilang mimi adimalong an humri damsi kijui kilang adim kepache thangjia phansai deng ponlo Karbiang Long District along kilang pen ningkarong mimi la pen ki theklong pen ki jui mimi alang sundo ansitami somindara dangalong ki jui ke pache thang dunji aphan em inhia sang hopen penangan sai dengponsi India det chot kanisi kapre adera long pen stami ki jui kilang ahin kapache thanga sai ki denga tuma phan adimak long along an ponsi kapalang dama sai dengponlo Lason si kedam tang chiti ni phaing korania kebani le thot sitami sarihuti pen kedang lok Chokyola Pangti Kro Rong Along an pali damsi World Tourism Day ketalon pajudamlo Sarihuti pen Pangti Kro Rong an langroi suding telong nangche thapsi ningarong pen Prapjin pen Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang pen Jingki Chingwai damsi Eco Tourism Kaselam Ponji aphan sai deng ponpu Jong si claim thek polote rongara ratum Kaddu kavi chirap chetudun pensi chun ponji pusi EM Retacing hi lamthi ningje pon Nili Pahawar nang Humri nitum akorti chingbai tonghang alang pen chiki chatham pen arji ding plui pen chatamelo nitum chingbai chingsai banke arji dingolo sila so prangs tamelo nitum manglo tak bamboo rafting tamelo nitum kemno ken non api arji ding plui pen chingbai si kosonsi la so ha waralong obi kimi etum pen kosonsi la ha tourist department pen the forest department pen la pen dak rong sor community involvement ke do pen community based tourism pudo la so puthak koson si ke claim ponjima puni methang ma ta pini wanglo experience lo asime sen la so lama puthak sistem lo ni tum council long Karbiang Long Autonomous Council CM ke ha phan chingmai chingsai dampo la pen mesen a result la pen dak ahawar nili pahawar phan isi tourist department pen mate tourism hin anso se capacity hangunji aphan mesen da ka potential si theklong la si ilitum kadu gwe nang litum press media jirpu tum pen ilitum da ka hawar anso se bang adi mason ilitum da mesen isi da tourism sport ilitum da mesen itu selam pon me ke office kam hai do la po kasi ke claim pon jis da melo da karong training da nang pining ji da karong asar do me da chingwai nei da ke the ki ding tu me chingwai nei ji kasi la so poro bang ke schedule a framework bonai na mala framework bonai tang er lok polote da karong la department tum do department tum that si rong sort me chingwai ji mainly ke la eco tourism promote ji pen sustainable tourism ka du be ka la so logot sikai si hini si tamelo rong sort tum tamelo dak abar sai longdun ji pansi mesen abar sai piponji pansi ni tum bori pon to sakro Karbi Film Society mai phu dilip be kaning jk nili palong la an kilang meme do buke pini ansi nili ke theklong pen ka chini lang mi sen buta ningje pon de jasmer la no pini theklong lo la bangso rafting dak kalionia roi long la bangso nil tum nena ma si che thap lo nil tum rafting ka be claim lo la pen de nil tum la film lun long lama long tame tumu tu tumilong same ba kapre ka lamar jan long same tum la nili ba hawara puthak bang non ning dok khak pen la bangso asiniri la bangso daga location ni tum ke thap bonji rat phan pachini phan ni tum bor iponji Nili Karbiang Long Along abangke malom so phansi kiwang
sitami nikivang pen sita ning ing sampik anlo lapen anparta nilisai amatsi tourism kapachithang nang chia banglo lapen India long sitami pinan asai claim pon pusi Kenya pen kivang tourism promotion affairs consultant Dr. Nathan Gidonga Nyaga pen ningje pon. I am a professor of business administration. I'm also a professor of mass communication and journalism. So I teach journalism and mass communication in the university and also economics. My specialization is economics, but I'm also a tourism expert. I do a lot of research in tourism area matters, and I have some affiliation with other organizations that deal with sustainable tourism. So actually my love for India started. I've done my PhD in India. When I was doing my PhD, I did it in Pune. So that's how I got some link, and now after many years they've invited me here to come and speak during the World Tourism. And I would love to come here, once again. Just I came for a short time because I was having a research presentation, and I have done. But it's a very wonderful place to be. Thank you. Koilamati pen Samson inti Karbing long live. Karbi lo charlia song mati case e laki Karbi akhai amoyar bunglo lapen khaya ki sungkai ki karjap thip asong lapen lo ki charlia nathu ke paprang pon thu thek ji aphan karjap thip asong lo lasi bangso asong ke pangtang pon ji aphan pura number case aro sing pontang lo Lason si pinianer lo por phaisia por Bokajan subdivision angkang Selonijan number community hall phangchorong along KSA Bokajan district committee angkang Arnam Langpiaro angkang number KSA unit sing pontang lo Bangsoro ki sing amai long chedon sarpen number KSA unit ke japon ji aphan pura Subhas teron aphan maipu Johan lekthia aphan dun maipu Emmanuel Kiling aphan chunbang Anjali teron pi aphan rap chunbang recording secretary aphan Bika teron pi Ronjona terang pi pen kechenglo kaprek apu chepek ponlo Number KSA unit ke sengamai long KSA Arnam Langpi branch amai phu Anilson teron pen ke charipon amai long Soron Singh teron pen aluhi pachini la pen mai ke phalam the jaipon Bangsolong aluhi aman pen KSA BDC amai phu Raju Ingleng KSA BDC chundang desoi teron John Lekthe Bhuson ingti pen ke danglok ke ongdong atum chetong dun rinti KSA aro ke sing ponalong KSA BBC along kache tongduna tum pen KSA along kache pook dun pen KSA along ke claim ke damnang aron la pen ajak kong la pen karbia khai tum loke charlia nathu non pen anso se aprang ki dun thek ji aphan kilang chari dun nang ji pen ke danglok karbia khai long akiduk ki sungalong kache song ji aputha khai hui pinangan alam than pajemi ponthu tum ladak Arnam Langpi KSA lo charlia song pen nilitum ladak number aroso KSA aroso long pini nilitum nang kiseng nang kok alam thigalan lo report ma pulotang te nana pora hot ilitum Karbi lo charlia song atum pinangan di malong ke KSA lo charlia song atum a branch tame pinangan di aningkan pen alang litum ke claim pen manetum ke lak hoi pen pini along kisimana tumabang apor kavi pen ajok labang so kiklim jia phanalang litum apor kavi det pen ajok ladak number along stamini litum KSA unit stami pini litum KSA Arnam Langpi aro pen litum ladak number KSA unit along stami pini nilitum nang seng nang kok nilitum upima kiklim ponang ji anlong stami litum deng ponji po batai te nilitum nengji lo lapen nilitum ke claim lo polo kanengji lo polo tang te nilitum ke akam stami ke claim lo lason na taxi pachuki dam tang hut stami nilitum halabang so mai long chiparai pon teng pensi nilitum pini stami ladak KSA number unit long stami nilitum nang sing lo lapen kibang jia por long stami nilitum kunatni kipleng namde kurani college long unit ki sing namde long stami nilitum sing damji kurani ro ki sing dam nang je long stami nilitum sing damji nilitum hin pen KSA Kavia Dima Klong along Ansitami KSA aro Singdam Jilapen Anparta Khai Long Ria Parmana Banki Un Anpen Claim Dun Jilapen Nilituma Banki Kaiketa Api Chirui Repusi Ning Jepon Pini nilitum bangso KSA aro ke Sing Pona Banki Iprang ki Mesenji Apansi Akimang Dolo Lasi nilitum Tiripia Hin Pen Nange Thana Ling Pensi Sai Deng Pon Pupusi Ning Jepon Tu
Balipathar pen present terang Karbi Anglong live. Pinichiti ni phai thongke barni diphu lamding ka cheleng atowara long kedo Karbi lamedamai asai hemalong Karbi rong asar amai atum pen TVDC aputhak sodak pen chingki chethan amai padu Karbi rong asar amai atum pen TVDC si pachunang jipu ke hanga phita Karbi Anglong Autonomous Council pen VDC ke pachun jia phan sai claim rong aputhak KRAA asong pen along kache song asai ding ponlo Lan chotakali kedamtang chiti ni phaing koyar ni tara lang solong tami East Lapen West Karbi Anglong arong asar chelang pen TVDC aputhak chesong ponlo Sitami piniani anta Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat kaching wailin kawit data puthak pini chiti ni phai thong kebani chelang pen sikjit kaching wai padulo lasin non kiwang je cheklo ni phai kebani aprang thangnat Kaching wailin aveli pute anso se ahiring tangrak pen kachesong padu ponthuji pusi KRAA maipu Dharmo Singh Teron lapen Kongchun bang Rupen Hanse atumpen ninje Ini tu baju dingklui pen ingkan proxy ini tu traditional village development council kachesong abang so kachesong ajak dingklui pen kachesong ani tu gedam tang ke padusi ini tu tarik inquiry ini tu taralang solong abang so dharna dolo lapen ke dharna dudet pen isi alam thilong ponlo nili tuma traditional village development council abang so drafting ke selama chairman Elvin Terolang li nili tum phanang hang lo la sia jisu nili tum lamlong lo je traditional development council si nang pipu pula bang so alam kelong bang ke sitane nili tum la ke bhai veroli cholang li tum retain li penil tum long lela la sia alang li dang ke thana teng pen bang ke tarik CC PNRD secretary alang li wangji pusi pula so PC dang ni tum phanang hang pu lo son selang li ke si chak do la si ni tum ningarong par lo la bang so yong si dang hang pen la si pini la bang so amei pen ni tum ti dia district council phan pachini pon lo je ni tum tarik isi pen ha tarik cap an ni tum alang li tum phan apor vi pon ni tum bang so traditional village council apu thak nang aching waji phan nang hang pu pon la si tarik cap an ni tum apor pilo yong si tarik cap pen yong si kili lo pulu tin ni tum an so se la bang so apu thak ka si song je phan pusi pini ni tum la bang so amei long cherai pon lo ki claim ki mang pona alam si itu protest papa dulu te wa phis tame ni tum deadline pilo 25 tarik pen 30 tarik te wa phis tame thangnat tame berta avila nil tum kasi pini sudak pen sikjit pen chingboy pantulo lasi prabjin pen non da Autonomous Council aso la VDC aputha chuthai nagi la pen ke hala si solong papas la sobuthak tame che withdraw nai la sini tum chudam tang tame bongchen bongprong awnam uji polam thitani tum da pangdak lo la sini tum pi wai phis tame alang li tum ahin pen Elvin sar alang li tum halam thi nang thanat ateng bangke je la secretary bang wede 1-2 tarik sinang leji pu asila alang li tum ateng pen si chingwai chingsai phan si nang hang pu si pu la si ni tum la song bong la si ka chong hong lo News report Karbi Anglong live Pini Karbi prime time berta ke lapan si kang ton paniklo